Saluton, amicoi jam manovai, ĉu ne? Mi nomiĝas Zhou Tianhao. Vi povas voki min Tianhao aŭ Zhou aŭ Tigro Esperante, kiamaniere vi povas. Kaj unue varma bonvenon al nia universitato. En la nomo de mia universitato kaj en la nomo de Shanghaia Esperanto Asocio kaj mi tre ĝojas kaj havas grandan honoron gastigi vin ĉi tie ĉiuj ĉi tie do kaj permesu min iom koncize prezenti al vi mia universitato, ĉu bone? Ascoltantoj, ni troviĝas nun en Ŝanhaja Universitato de Fremdaj Lingvoj. Ni havis tre bonan matenmanĝon kaj nun ni estas en sonstudio de tiu universitato. Ni tre ĝojas Ŝanhajon kaj ni ĉiuj bonvenigas vin en tiu bela urbo. Spektantoj ne estas en Ŝanhajo, en nokta Ŝanhajo, kaj ni invitas vin al nokta promenado. Yeah.